nesau a dwi'n falch iawn o gael eich cwmni chi unwaith eto. Mae gen I gofod gymryd rhan mewn rhyw gan actol yn yr ysgol gynradd. Can am anifeiliaid ffermwr Hafod I gyd yn pryderu fod y Nadolig yn dod. A dau beth yn ein dwi'n cofio am y gan actol hwnna. Un peth oedd mod I wedi cael rhan mochyn. A'n ffrind gorau Alun yn actio buwch. Y peth arall dwi'n gofio ydy'r gitgan. Wysgyd I ffwrdd â ni mae'r Nadolig yn nesau. Ac fel arfer mae'r amser yma'n amser o brysurdeb mawr yn tydi, trio cael pob dim yn barod. Efallai eleni bod I chydig bach yn wahanol. Ac eto dyma ni o fewn ychydig o ddyddiau i'r wyl. Mewn termau gwyddonol, da ni'n gallu mesur amser. Mae yna gysondeb o pob eiliad yn gyfartal â phob eiliad arall. Ond I ni, mae amser weithiau yn llusgo, weithiau yn brysio heibio. Mae eleni wedi bod yn flwyddyn sydd wedi brysio mewn rhai ffyrdd, ond hefyd wedi llusgo. Mae wedi llusgo oherwydd y pandemig, fod pob un ohono ni yn meddwl, wel, pryd mae hyn yn mynd I basio heibio. Ond ar y llaw arall mae wedi brysio. 2 flynedd yn ôl oedden ni'n clywed fod trafodaethau'n dechrau ynglyn â cheisio cael cytundeb I adael yr Undeb Ewropeaidd. Ond dyma ni dyddiau ar ôl a dim cytundeb a'r amser yn brysio heibio. Mae Duw tragwyddol y tu hwnt I amser. Ac eto'r hyn da ni'n ddarllen yn y Beibl ydy fod o wedi ystyried byd ni efo'i eiliadau, ei funudau a'i flynyddoedd. A felly, da ni'n darllen, pan ddaeth cyflawniad yr amser anfonodd Duw ei fab wedi eni o wraig, wedi eni dan y gyfraith. Nid rhyw enedigaeth ar hap oedd y geni hwn ym Methlehem. Roedd wedi I baratoi ers cyn bod y byd a'r paratoadau I gyd yn ei lle yr amgylchiadau yn union fel y dylen nhw fod, a'r amser iawn wedi dod i'r gwaredwr gyrraedd. Felly pan oedd Luc yn ysgrifennu, nath o ddim deud, un tro amser maith yn ôl fe ddigwyddodd rhywbeth? Na. Mae'n gosod y cyfan mewn termau oedd I ddarllenwyr yn ei deall a'i adnabod. Yn y dyddiau hynny aeth gorchymyn allan oddi wrth Cesar Awgwstws I gofrestru'r holl ymerodraeth. Digwyddodd y cofrestru cyntaf hwn pan oedd Quirinius yn llywodraethwr ar Syria. Ar adeg arbennig. Fe benderfynodd Cesar Awgwstws, dwi am gael cyfrifiad. Heb wybod I fod o yn gwneud yn unol yr hyn yr oedd Duw yn dymuno iddo fo wneud. Ac yn trefnu bod y llywodraethwr yn dod o Bethlehem Ephrata, yn union fel oedd Meica wedi proffwydo. Ymddangosodd seren, daeth sêr ddiwyniad, I gyd ar yr amser iawn ac yn byd ni o amser daeth y Gair yn gnawd. Ond nid amser addas ar gyfer genedigaeth Iesu'n unig oedd hwn. 10 o flynyddoedd yn ddiweddarach, dyma Iesu'n dechrau ar ei weinidogaeth gan ddweud, y mae'r amser wedi gyflawni ac y mae teyrnas Dduw wedi dod yn agos. Ei difarhewch a chredwch ar Efengil. Ac wrth I ni ddarllen ei hanes, da ni'n gweld fod y gwaredwr ei hunan yn gyfyngedig I fyd o amser, I amserlen arbennig. Ar adegau mae'n dweud, ni ddaeth fy amser I eto, ac efallai bod amser yn llusgo iddo fo, pan oedd pobl isio I gyhoeddio'n frenin ac yn ten gwybod, mae nid llwybr hawdd oedd y llwybr hynny. Tro arall, mae I weld yn brysio I gyrraedd Jerusalem erbyn y Pasg, oherwydd ar y Pasg arbennig hwnnw, yr oedd I gyflawni I weithred fawr. Ac Gair Sanhedrin ddymuno osgoi I Iesu gael I groesoelio adeg gwyl fawr y Pasg, oherwydd byddai cymaint o bobl yn Jerusalem. Roedd trefn Duw yn sicr, ac ar yr adeg iawn bydd Crist farw dros bechod y byd. Wel, da ni'n byw yn yr un byd, byd o amser. A mae'n amseroedd ni wedi cael I trefnu. A daw'r cwestiwn felly, pam fod Duw wedi'n harwain ni i'r foment hon yn hanes?
Tydyn ni ddim yn cael gwneud pethau yn yr wyl eleni fel dyn ni arfer gwneud. Dyn ni'n gallu paratoi partïon a chyfarfod cyfeillio na chydwledda. Ond dyn ni yn cael cyfle i ystyried. I ystyried hanes Duw yn ein caru ni a danfon i fab i'r byd ar ein mwyn ni. Ac ystyried be dyn ni am wneud, pa fath o ymateb ydyn ni am ei roi. Oherwydd mae'r llythyr at yr Hebreaid yn dweud, heddiw yw dydd iechydwriaeth. Neu fel mae'r hen garol Gymraeg yn ei nosod, am hyn bechadur, brysia fel yr wyt, ymofyn am y noddfa fel yr wyt. I tir agorwyd Ffynnon a ilch dy glwyfau dion, fel eira gwyn yn salmon, fel yr wyt. Gan hynny, tyrd yn brydlon, fel yr wyt. Ydwch chi'n ei weddio. Arglwydd, dyn ni'n diolch dy fod ti wedi'n harwain ni i'r foment hon, lle dyn ni'n cael cofio eto fod Iesu Grist wedi dod i'r byd, nid mwyn i ni gael bod yn sentimental yn cofio rhyw eni mewn stabal a seren a bugeiliad a doethion. Ond fe gafodd ei eni mewn byd o amser mwyn i unau yn ein hamser ni gael cyfle i dderbyn y gras rhyfeddol o ti'n ei gynnig i ni yn dy fab. I gael maddeuant, i gael tangnefedd, i brofi bywyd llawn o berthynas efo ti. Helpa ni o arglwydd i wneud yn fawr o'r amser o ti wedi roed i ni, gogoniant i denw. Amen. Mwynhewch unrhyw baratoi ydych chi'n gorfod ei wneud o hyd. A os ydych chi yn gallu, dowch eto bore fory, a mi gawn ni air